Nyob zoo ib tsoom ntseeg uas hmov thiab tshua, kuv yuav coj peb mus xyuas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phau Loos tshooj 12 hais li no: Lub neej teev tiam Vajtswv. Cov kwv tij e, vim Vajtswv hlub peb kawg li, kuv thov ntuas nej txhua tus hais tias thaum nej tseem ua neej nyob no, nej yuav tsum muab tag nrho nej lub cev pub rau Vajtswv sib teev tiam nws, thiab ua tej uas haum nws siab. Nej ua li ntawd thiaj yog nej hwm Vajtswv tiag. Nej tsis txhob ua nej lub neej zoo li tej neeg uas tsis mloog Vajtswv lus niaj hnub ua, tiam sis nej yuav tsum cia Vajtswv hloov nej lub siab kom nej muaj lub siab tshiab. Yog nej ua li ntawd, nej yuav paub ua zoo raws li Vajtswv lub siab nyiam. Vim Vajtswv hlub kuv, kuv thov ntuas nej li no hais tias, nej tsis txhob khav tshaj tej uas tsis tsim nyog nej khav, tiam sis nej yuav tsum txo nej lub hwj chim kom phim txoj kev ntseeg uas Vajtswv pub nej muaj. Peb lub cev yeej muaj ntau feem, tej ntawd nyias muaj nyias hauj lwm huv tib si. Ib yam nkaus li ntawd, txawm yog peb muaj coob leej los, peb puav leej yog tib lub cev uas koom Yexus Khetos. Peb puav leej koom ua ke, ib yam li peb tej tes taw koom peb lub cev. Vajtswv pub peb nyias muaj nyias tswv yim ua hauj lwm. Yog li ntawd peb nyias yuav tsum siv nyias lub tswv yim ua raws li Vajtswv pub peb muaj. Yog peb tau lub tswv yim cev Vajtswv lus, peb yuav tsum cev npaum li peb muaj kev ntseeg. Yog peb tau lub tswv yim pab cov ntseeg, peb yuav tsum pab. Yog peb tau lub tswv yim qhia, peb yuav tsum qhia. Yog peb tau lub tswv yim txhawb luag zog, peb yuav tsum txhawb. Tus uas muab nws tej qhov txhia chaw pab luag lwm tus, nws yuav tsum muaj lub siab dawb paug pab. Tus uas yog thawj coj yuav tsum muaj lub siab rau ua hauj lwm. Tus uas ua zoo rau lwm tus yuav tsum zoo siab hlo ua. Nej yuav tsum muaj lub siab hlub tiag tiag, ntxub qhov phem, muab siab npuab qhov zoo. Nej cov ntseeg Yexus Khetos, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag, thiab ib leeg saib taus ib leeg. Nej yuav tsum rau siab ntso ua hauj lwm tsis txhob tub nkeeg. Yuav tsum muaj lub siab kub lug teev tiam tus Tswv tiag tiag. Cia nej qhov txhia chaw cia siab ua rau nej zoo siab. Thaum nej raug kev txom nyem, nej yuav tsum ua siab ntev nyiaj thiab niaj hnub thov Vajtswv tsis tseg. Nej yuav tsum muab nej tej qhov txhia chaw pab cov ntseeg uas tsis muaj noj tsis muaj hnav. Yog nej muaj qhua tuaj, nej yuav tsum zoo siab hlo hu qhua los so hauv nej tsev. Nej yuav tsum thov Vajtswv foom koob hmoov rau tej neeg uas tsim txom nej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv, tsis txhob thov nws foom tsis zoo rau lawv. Thaum muaj neeg zoo siab, nej cia li nrog lawv zoo siab. Thaum muaj neeg quaj ntsuag, nej cia li nrog lawv quaj ntsuag. Nej yuav tsum hlub txhua tus ib yam nkaus, tsis txhob hlub ib tug tseg ib tug. Tsis txhob khav txiv. Yog luag kom nej ua tej hauj lwm tsis tseem ceeb pes tsawg, nej cia li ua. Tsis txhob xav hais tias nej yog neeg muaj tswv yim. Yog muaj neeg ua phem rau nej, nej tsis txhob ua pauj. Nej yuav tsum niaj hnub xyaum ua tej uas sawv daws pom hais tias zoo. Nej yuav tsum ua ib puas tsav yam zoo raws li nej paub ua, kom nej nrog tau sawv daws sib haum xeeb. Cov kwv tij e, nej tsis txhob cib nyeej, tiam sis nej cia li cia Vajtswv rau txim rau tus uas ua phem rau nej, rau qhov twb muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, tus Tswv hais tias, kuv yuav rau txim pauj tus uas ua phem rau nej. Nej yuav tsum ua raws li tej lus uas sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv hais tias, yog nej tus yeeb ncuab tshaib plab, nej cia li muab zaub mov rau nws noj. Yog nws nqhis dej, nej cia li muab dej rau nws haus. Thaum nws pom nej ua zoo rau nws, nws yuav txaj muag heev. Tsis txhob pub txoj kev phem yeej nej, nej yuav tsum ua zoo, nej thiaj li yuav kov yeej txoj kev phem. Amees. Ua Vajtswv tsaug. Thaum koj nrog kuv nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Loos tshooj 12 los xaus li no, ua li koj xav li cas? Koj ua ib tug ntseeg Vajtswv, ua li koj twb ua tau koj lub neej teev tiam Vajtswv lawm los tsis tau? Yog koj twb ua tau koj lub neej teev tiam Vajtswv lawm, kuv nrog koj zoo siab kawg nkaus li. Yog hais tias koj tseem ua lub neej teev tiam tsis tau tau koj tus Tswv, nco ntsoov los xyuas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Loos tshooj 12 no, yuav pab kom koj ua tau ib tug ntseeg ua lub neej teev tiam koj tus Tswv uas yog tus Vajtswv. Thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau koj. Thov Vajtswv tus ntsuj plig kav nraim koj uas yog tus ntseeg, kom koj yuav ua tau lub neej teev tiam koj tus Tswv. Amees.